Dvni rø dø we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 19 tut 1 ciq kèní 10 ciq høq. Zakiu nøt vwv́ngshì ráì we. Yesu nø Yeriko mvrìng svng góng nvng v̄le. Zakiu wa tǿò we koyá gúngshú vjì mvgv́m tiq pè gø weyv́ng v̄le. Yesu kagǿ í we svng ang yv́ng mvyǿ we gúngtøl weí vsvng luksuk rìí dvkøp mò rvtnø yv́ng mvlúnò. Wervt ang nø vzv̀ng kaq Yesu dìlv́m dv́nshì dv̀ng svng kulv̀ngá mì nø ang svng yv́ng lúnlv́m dvpvt nv̀mgwi tø̀ng svng rvlv̀ngá mì. Yesu weyv́ng tuq ráì kvt ang kangǿ ngǿmshì yv̀ngò nø ang svng Zakiuá bò èlv́ngshì dá pàwá wàní dèni ngà nø nà chø̀m mø vrv̀nge a lòe. Wekvt ang cv̀ncv̀n svng vtōòe. Welòng svng yv̀ng bǿà kvt vsvng shvngbe nø ang nø mvrà vl vsvng wepè chø̀m taq yøpmá mì wa vbǿnshìe. Zakiu nø zv̀n rep daqí vkàngpè svng a lò we nø èyv̀ngò. Vkàngpè ngà dvzøm dvzí vdá rì nø tiqkà høq mvshv́m hoq dvshv́ngshì rì kaq ngàí zílv́m íe. Vrá ngàí kagǿ svng pàtipv̀n vmvpmvm bǿngà nøng nø vbì vdvtv̀ng tvlē vtv́ngàlv́m íe a lòe. Yesuí ang svng chutchv́ng jejú nø dèni yachø̀m taq tuq daqí kadø íe wàní ang gø Abraham pvlí pvlaq tiq pè ni íe. Pàwálv́m wàní vsvng angcè pè nø vmv̀ngrì svng là nø chutchv́nglv́m dvpvt dì daqí a lòe. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̀nnøng.